Kembaliannya mana? Hah? Kembalian apaan? Orang uangnya aja pas. Nol, attitude nol, tidak ramah bintang 1. Apaan sih ini orang? Gak jelas banget. Lo, durhaka, sondol lo yo, nol, attitude nol. Ada apa ini ribut-ribut? Tahu nih, kayak anak kecil aja. Udah pada tua juga. Tahu tuh orang tua. Belanjanya pas malah minta kembalian. Dikira gua kagak bisa ngitung kali. Penipu, penipu, berani-berani anda menipu orang tua. Nol, attitude nol. Tuh, lihat aja. Gitu-gitu mulu dari tadi. Udah, be. Gak usah diambil hati. Maklumin aja, namanya juga orang tua. Kembaliannya mana? Astagfirullahaladzim. Bapak, tadi uang bapak itu 10.000. Itu telur seperempat harganya 10.000. Jadi pas bapak. Jangan tanya lagi kembaliannya. Bisa ngitung kagak? Udah tua masa kagak bisa ngitung? Lo, durhaka, nol, attitude nol. Makanya sekolah jangan tes IQ doang, tes attitude juga. Nol, attitude nol. Lu tahu kan harus ngapain? Beres boy. Ayo cabut.